Prangsi pini rangki tum doan apan nang choro lo nang tum pan nang chupa teng pen kibang ko nilu tum pini ar sik ji dalam kar biang lo arat pan ki thanji pan si nilu tum labang so press meet ke nang tum pan nang hang kon lo pini jasmet pet nilu tum rangki a thingnu nilu tum ki than pon kan tum rap pan ka pachini kang tung alam thegala hello non ki bangji December chiklo labang so chiklo lo tarik trade proxy 17/12/2012 arni BJP RSS bongosana atung chelang pepem kar biang long arat akimang jai kathara ki hai ki Japan APSLC asong akimang lake kar biang long arat akimang kapitun che de jiapan ke bangji tarik trade proxy labang so chiklo gobbois filo latung APSLC amen enpen akimi asong kapar jab jiapan latum arni hotpon pamelo posinil tum pirdalo halaso rat amai pialong sila tum amen paklang ko ha nil tum kajulo tengke APSLC pusila tum ta ki irji pusinil tum khobor long do pirdalong do kopia phansi latung mate BJP tum lapuson ki claim na lahalo ratun kachini vet na yebake kopia phansi latum non tarik trade proxy autonomous state hemprek amendment raphan ki phal halaso lambang itum chini vet na ko kopia intention lo APSLC ba amendment puthal atum ki irtuji latunyong siya hokpet kopene asong amhang pathegi puta kapre ka men ta tum irmi sidame APSLC pu amen thot latum amen kapang daji pu bangke laki manghumi me binong lagi lasi kopia phansi BJP etum lapuson ki claim lo alam bangke non kar biang long inglo araratum mate tribal atum APSLC party along 70% arat ke bang etlo lapen non ki wang ji MLA aprang ke 20 to 23% arat puthok APSLC long ki bang eji angring la do pemelo lapen labang so alam abang especially bongosna RSS atum chini pa mesi karbia BJP tom phan lam hoisi labang so asong kapar jabia phan latum han instigate no athema bongosna RSS tum chini pame APSLC asong akimang laki inglo akhe phan kapar job ji lapen jai kathar ki japan APSLC partiyon se ki hai lo polong te jai kathara ki hai ke kar bianglo ara arj din klubela kimang 6 sidul arona ting pen kengkam jersey autonomous state pelong vegji lapen council long arona ting pen kiche tumhan voter list ben amen ingthan eji pula bangso lam chini pa messi bongosna tum kaphere do the sang de khelo no laso bena joksi la tum mangke kar bieto BJP tum phan latum lemsi latum han yusi APSLC asong ajakong ki thajia phansi latum na pusan ki claim tribal latum ajakong nang ki thak dunjia phansi labang so song akimi la tung taklang lasi karbiang lo arat atum kemang hudunde dejia phansi ni tum pini press meet abang kenang tu banang chufal athema ala litum halabang so aki duolong autonomous state amendment ki to ajumesen halabang so ki jumesen men jok penang ang atu manghudun pen halabang so amiting along amay along ki dundeji angring da tu kok hai lasi lason autonomous state amendment rat phan ka pamang hu asolo APSLC aratun doan inglo arat doan kaching be dunde de je phansi ki dunde de je phansi nilutum press meet pen media hoi pen rat pan paching pon mathaka kang mali
Bini Karbiang Long ke BJP apa dah? Episode si asong sinong neng tang munak lo buka angtek kino nak langkak lo. Lasi labangso asong kimi ke part jabang lo. Inglo arat tum cirok tok pendosi. Kamunti karsik pendosi. Laso arni ke cetong mun dedde je pansi. Nila tum episode si yudwing hoi pen stame. Karbiang lo ratu anhan chundri pot. Latung pupulo. Kalau soal kido lo, labangso song ke par jab ke, labangso sai ki claim ke, Karbiang lo future aphan pusi ki, Karbiang lo future aphan pusi la tu, jume sen lam tok lo, sita laki itum cida nampo, laki Karbiang lo Arab a future, Inglo Arab a future, kang kan ije aphan, ke beng ije aphan, ke pavi det je aphan si, bongo sana RSS tu. Labang so sai ban kel tum aphan pape claim toilo lasin nangli a hokpet inglo ke nangli Karbi binong nangli Dimasa binong nangli Rengma binong ba nangli inglo ke binong nangli ke baring binong tulong te nangli mithang aphan nangli mithang long ri aphan chimatha pen labang so asong kimi ke parjap asai alo ajai mek alo kachitong dum de je phans ni tunang tum hana chunel Sita me nang tum jong si kumane bang tangka pe therong mithang phan chimala the athake autonomous state inglo khe sita ar loke autonomous state aphan tangka pe la tum cholar etna kidam tang aphurkimo asak phunang chatu ASDC atum tame Ningkan krep hokar biang long cari lo, kopiah maintenance lah tu ningkan krep hokar cari lo. ASDC Autonomous State Demand Committee, Autonomous State Palongpu, pa maintenance si rat thanlam than lo, rat tu mahok dinsti lah tuan pehai lo, ningkan krep hok tuan pacari lo, dan ningkan krep hok angbong Autonomous State kunat lo Autonomous State, tangka atilu pen lah tu ciyo dia, tapi ni tu tek long tak lo. Langsung taksi Kongres apa macam ni? Cuman nang pusi, langsung Autonomous State Article 244A, tu amend NC, langsung hantar ningkan krepho, rat cari ajakong pilu, setiap kena lapin, ningkan krepho peleng erapi. Atak itu alam Autonomous State alam nak Autonomous State anu tina karbita ninghang kente, harus aning ke hang long si, langsung mangke advantage nang tuan dah. Bini BJP le thoda kecepahay tala so Autonomous State amendment non kan krehini ni kan krehon pleng talo Autonomous State kunap lo Autonomous State kunap lo rat cari ajakong alang tuhan bialo non claim voilo last ini tum chini Autonomous State amend ki NK la tum ke tangkap in ke cholari aphan Kidam tang ASDC Congress tu tangkap yang colar dia rasanya tak non BJP tu colar edle last dia tu main meeting lo tu teglong lo kente BJP am main meeting lo batai si basi no Autonomous State no rest tu ke hang tu doma ave Autonomous State tu angho ben bela tu inu bhani cheta lo ninje imene angho ben Autonomous State aning arlo pen mangke Autonomous State ke helo piklo already latung tangkapin lat elo cupalar elo lasi non ta labang so asong akimi ke paklang ke akapre kali BJP RSS bongo sena tum apolisi jai ka thar ki japon episode se sohan ki thak japan inglo jakon ki thak japan non MLA ke neta episode se party pen ki haina pangcheng big bu por tum chini pamelo hailo polong te council dal tum se chari det po lalo polong te hemprek kantin gate hemprek itum Autonomous State ke long week po as per article 244A bangke pa long week po pura sabang solam chini pa mel laben especially kiche tuman votari sa meaning than week po tum chini pa mel la so akam labang so asai kapat tukuk deje pansi non labang so asai la tum tem tangte nali ahokpet Autonomous State aphan joreng tunglang ma
kiche tu han votrali so amen kang thani ban ali chikroi khre dalo ma jong si ke chikroi tum an oton mastet nang veji laben kiche tum han votrali so amen thang vek nang ji hala so alam ki kroi tum an ke labang so am mai lo non 17 an dun de nang ji usi nil tu nang tum phan pherang ke thing nang chun ri bon ilu tum kupia phan si la tum la puan la so asai la tum ki klem lo langam sina je ai ka thara ki hai phan umar tum lo ke tek te dola alang li fan efigi ka burning di no la thongson rong pi aksa tu efigi the burning lo alang li rara phan akim me alang ke than pe na po six sidol ron thinking kam chiyo nei po pe na po si alang li fan efigi the burning MP election nomination file ki file po hu la tum chini si la so nomination of file mang ke pa fail de je phanta la tum dharna kang ni ba chu lo to la so na taxi ASDC youth front tum bendang lo ASDC tum ji ai ka tharban abatai ke tek don het efik the burning lo la so na taxi congress tum da attack lo BJP tum ke attack mang regular lo ke to ji ai ka tharban ke how I have a certain dang no family personal alam ke politics ke bane ya lam ta kali politics la pen ke family alam part ke khelo to ba chini intentionally se like an je aka prek ai su ke je ka thar ngi puyo pa je ka thara ke har ngi puyo pa alali pan ha ronggorong ha ritual man ta alali pan lam hoi pidam si kaduk ka be ka ching sa asai ta ke alali chepa bi hek pen je ka thara ke chepa bi hek pen ritual on dam lo harak ching ki thanam no kaduk ka be thang alali thang ada bi pusia ang ta kan klan la puson abatai je ka thar ke te je ka thar ke te episode ke te ko pia podlo aka pek thang ta kan itu mak kiman ke patik puk je pansa sam klan no sita rat kar biang lo ara chini si pini je ka thar ke hai no do thip ko se song do thip la halo la si ilitum akimang abang itu pan naga pa chunche de pang si la bang so song ma ki seng bi nongo la bang tum chere pa menang ko ilitum chini di non aisu kar biang long non kang chir pik ang bong sido non kar biatu ingwa khege an kichomowe pini pina aphan kichomowe kichuya an ka we logo bachar ni ban osumar ban school fees pimowe mithang hemalong ki doja hemanda ka chiking ni chakong awe la pason se kar biang long non aki sung do pik kar biang long BJP sarkar nang cari lob ben niliani bang ning jebano kar biang long BJP sarkar nang cari lob ben kar biang long ke kiduk akhim sing thur kullo pini itung theklo aduk jang plungan pin sita pini akaprek asong japu ko chapar jana tunta hala BJP tum ki klan ki chok chepot ison na ta chong ai da klan tai he chi song dai he kumalo la so putha kar jabe ha ke jai ka tha episode se party anjon la halo a ho ka party pu klan la halo lasi ilutum kar bino arado ana chini pe menanji lasi la so na sarkar aphan ituma kheba ke video de sarkar pan kar